ambiri enu mwakhala mukufunsa kuti ndikapange bwanji haki foni ya keypad kuti ma SMS yake azikupezani. Ndifunso ili ndiliyankhe motere. Foni ya keypad ndiyovuta kupanga haki zinthu zake, pero kuti ndi chinthu chokuti sichikhala access to internet. Ndi hacking kwambiri imafunika kuti internet ikhalepo. Ikakhalapo ndi kuti hacking imakhala iphweka. Koma ngati palibepo ndi zinthu zochepa zimene zimatheka. Pali zina zonse zithekerato. Zina zimakhala zovuta inde koma zina sizithekerato. Ndifuna kuti foni ya keypad sikhala access to internet. Nzovuta kuti ungamapange spy zinthu zamene momo. Chimodzimodzi kuti smartphone tikafuna kuti mina tizoona messages timatha kupangamo install ma spy apps. Kwano foni ya keypad nzokuti zimene zonse mungapange. Foni ya keypad imavuta kuichulukira nzeru. Mwina ako forwarding amatha kutheka ife kuti ko forwarding amatheka foni iliyonse. Smartphone iyo ya ma keypad utaka kuisa ntchito makodi aja ndi kuti zimatheka bobo. Komano kuti muipange haki ndi zinthu zovuta kwambiri zokuti mungamaone zinthu za mfoni ya keypad. Kwa kuti chani siche yakadata sikhala access to internet ndi zimakhala zovuta kutero. Kwa kuti ukayuza matagi ena kaya malinki zokuti mwina so singasegule mmene momo sungathenso kupanga monso mwina install application aliyese. Ndi ineyo ndiyankhe motero. Ndiyachikulu ndingoti yasimuna pange follow tapanga ndi follow apo ayi tentunaso video study.